Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, المرسلين على هدي وعلى كل من نبي صلى الله عليه وسلم جامع شامل الخيرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم التعليم تذكر والتذكير النفع الانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الجعالة. Ju'alah dibarisi tiga, ju'alah, ja'alah, ji'alah lah, tathlithil jim. Apa itu ju'alah? Nah, Jasidin, al-ju'alatu lughatan ismun lima yuj'alu lil insani ala syai'in. Ju'alah pada bahasa yaitu nama bagi sesuatu yang dijadikan untuk manusia, ala syai'in, atas pekerjaan sesuatu, atas sesuatu, ini suatu pekerjaan. Jadi intinya ya, upah nang dijulung gasan seseorang karena ia melakukan sesuatu itu dingarani ju'alah pada bahasa. Nah, adapun pada fiqih atau pada syariat, maka pengertian ju'alah qala wa syar'an, dan pada syara' atau pada fiqih ya, iltizamu iwadin ma'lumin ala amalin muayyanin. Iltizamu iwadin ma'lum, melazimi bayaran atau upah tertentu, ala amalin muayyan, atas pekerjaan tertentu. Tentu di sini ada secara ta'rif, secara pengertian ini tak khusus ya pada nang ada di kitab-kitab lain. Jadi nang ngaran ju'alah nitu pada fiqih yaitu melazimi bayaran tertentu atas pekerjaan tertentu. Sedangkan nang di kitab fiqih nang lain bahwa pengertian ju'alah lebih umum. Ya, baik pekerjaannya tertentu atau tidak tertentu, itu apa? Dingarani ju'alah. Maka kalau seandainya ada orang mau upahi, ulun nancak mencontohkan apa, mun seandainya orang misalnya kececeran barang, orang kececeran barang lalu jar datangi masjid misalnya Al-Karomah nih, tolong pang umumakan aku kececeran barang, lalu diumumakan di mana? Masjid. Barang siapa menemukan dompet tercecer ya, identitasnya ini, maka tolong dikembalikan kemana? Ke pemiliknya, dan orang yang mengembalikan akan mendapat imbalan tertentu, 50.000 misalnya, 100.000 misalnya. Maka ini ngarannya apa? Ju'alah, ngarannya ju'alah. Nah, pekerjaannya majhul nih, tidak diketahui seberapa uyuhnya, kada tahu kita ya. Terkadang orang apa aja kita mencari ya,
lawas dulu jadi hanya dapat kadang bebayar mendengar pengumuman di masjid sekalinya dompetnya di hadapannya langsung aja nyembulikakan. Maka ini pekerjaannya kada terukur, ya, majhul, tidak diketahui. Uyuh dan kadanya itu ya relatif. Nah, imbalannya tertentu sekian, 100-200 ribu misalnya. Makin banyak isinya makin banyak imbalannya. Nah ini ala kulli hal ini ngarannya akad napa, akad jualah. Tamam. Orang nang diakating ini Bang, baik orangnya tertentu atau umum, kada masalah. Nah, ya. Ikam munnya kau mendapatkan barangku jarakku baris sekian tertentu ngarannya orangnya betunjuk. Bisa juga tadi nang di masjid diumumkan munnya kau lamun kau mendapatkan maka di baris sekian umum aja siapakah lakian kah binian kah munnya dapat di baris itu umum tidak tertentu. Nah itu akad jualah dan ini mirip lawan akad ijarah menyewa orang tapi berbeda. Mirip tapi berbeda. Nah karena kalau di dalam menyewa sesuatu maka harus kita gawiannya itu harus maklum, harus tertentu, harus jelas. Tapi kalau seandainya dijualah ini mau upahi orang gawiannya belum jelas, bisa aja belum jelas. Ya, itu bedanya antara ijarah, yani menyewa orang lawan jualah. Sebagaimana di antara perbedaan ijarah dan jualah disebutkan di sebagian kitab bahwasanya ya jualah ini akadnya itu tidak mengikat atau bahasa fikihnya jaizah minat tarafain. Ya, artinya apa? Harus dari kedua belah pihak. Maka orang nang bulah pengumuman tadi dapat membatalkan pengumumannya selama barangnya tidak ditemukan. Aku kada jadi jam berimbalan, ya kan? Nah maka orang nang menemukan barang tadi menjadinya membulikakannya ala barakatillah tabarru' jangannya tabarru' aja artinya dapat cuma-cuma aja. Ini kayak itu akad jualah itu kada terikat, boleh dibatalkan oleh kedua belah pihak. Jaizah minat tarafain. Beda lawan ijarah menyewa sesuatu itu hukumnya secara fikih terikat. Maka kada boleh seseorang membatalkan akad sewa, ya kada boleh, baik dari orang pihak penyewa ataupun orang yang menyewakan barang kada boleh membatalkan akadnya. Nah, itu. Tamam. Arkanul ji'alah atau ju'alah arba'atun. Rukun ju'alah ada 4. Yang pertama amalun, gawiannya, pekerjaan. Wa ju'lun, upah. Wasighatun, dan lapas ju'alah. Nah, wa'aqidun, dan orang nang berakad. Ada pihak yang memberi akad jualah, ada yang menerimanya. Nah, kemudian pekerjaan jualah itu ada syaratnya. Yasidin syurutu amalil ji'alah thalathatun. Syarat pekerjaan ji'alah itu ada 3. Nah, yang pertama an yakuna fihi kulfatun, bahwa ada padanya itu beban, ada uyuhnya. Amunnya gawian kada uyuhnya itu kada napa aja kita kada sah jualah. Kemudian wa alla yata'ayyan, dan ia tidak tertentu. Tidak tertentu inya membulikakan itu, tidak tertentu inya menggawi sesuatu itu. Amunnya inya memang wajib menggawin itu, maka inya apa? Maka kada sah akad jualah. Inya merampok gitu orang. Lalu jar ampunnya, amunnya ikam hapun membulikakan barang na ikam rampok itu, aku bari ikam 100 juta misalnya. Misalnya barangnya apa dirampoknya misalnya Alphard.
nang larang itu nang sem itu jadi jerna ampunnya punya ikam hakun boleh kakan kada jadi merampok lagi aku bari ikam 100 juta sah lah ini kada sah kenapa karena memang inya wajib perdoain boleh kakan jadi jasiden syarat gawian jualah inya kada tertentu menggawin itu kada wajib perdoainnya menggawin itu Nah, kemudian jasidin wa alla yu'aqqata dan bahwa tidak dibatasi waktu. Tidak dibatasi waktu. Siapa nangkau membolehkan dompetku selama 1 jam ke depan, maka aku beri sekian. Ada usah dibatasi waktu jasidin itu kada sah. Gawian jualah itu tidak boleh dibatasi waktu. La yu'aqqat. Nah, Allah. Kemudian upah akad ja'alah atau biayanya dapat tadi upah jualah upah ngarannya upah ja'alah itu syaratnya sama lawan syarat duit nang dipakai gasan jual beli. Nah, qal syartu ju'lil ja'alah syartu thamanil mabi'. Nah, syarat upah dari ja'alah itu syarat dari harga barang yang dibeli, tamam. Nah, adapun sigot atau lafaz pada akad ja'alah cukup dari pihak orang nang beulah pengumuman, kada perlu ada qabul dari napa? Dari orang nang begawi. Karena itu jasidin syartu sighatil ja'alah lafdhun min tarafil multazim. Syarat lafaz ja'alah itu adalah lafaz dari pihak orang yang melazimi memberi orang. Yadullu ala idnihi fil amali bi ju'lin, yang menunjukkan atas izinnya pada menggawi dengan apa? Dengan upah. Ala kulli hal, jadi contoh tadilah orang nang beulah pengumuman di masjid tadilah, siapa nang kau membolehkan maka aku bari sekian. Itu sigot di dalam akad jualah nih. Apakah perlu orang nang begawi tadi menerima? Aku terima aja, kada perlu. Jadi kada perlu dari kedua sisi, cukup satu orang aja nang beulah pengumuman tadi itu nang apa? Nang kita nang mengucapkan siqah. Naam. Untuk melakukan akad ja'alah ada syaratnya. Nah, sekarang pelakunya pulang ada syaratnya. Isin syurutu aqidil ja'alah arba'ah. Syarat orang yang berakad ja'alah ada 4. Yang pertama, itlaqu tasarrufil multazim. Bebasnya dalam menggunakan harta orang nang melazimi. Artinya orang nang beulah pengumuman tadi, orang nang hendak menyuruh orang begawi sesuatu tadi, orang tadi itlaqut tasarruf. Arti itlaqut tasarruf yaitu bebas dalam menggunakan harta, tidak di bawah tekanan orang lain atau perwalian. Karena itu dalam istilah bab fiqih ada ngarannya mutlaqut tasarruf. Itu deh, mutlaqut tasarruf artinya orang yang bebas menggunakan harta. Maka orang yang bebas menggunakan harta ini yaitu orangnya balik, ya, bakal, ya. Kemudian kada mahjur, artinya kada ditekan, kada di bawah perwalian, dan ini juga bukan wali. Itu orang tuh mutlaqut tasarruf ngarannya. Itu mutlaqut tasarruf. Nah, waqtiyaruhu dan bebasnya, artinya tanpa paksaan. Nah, wa ilmul amil dan mengetahuinya al-amil, kenapa orang nang bekerja. Jadi gitu, amun seandainya orang terdapat napa dompet orang, sekali dalam dompet tadi ada KTP,
ya kah, lalu diantarakannya ke rumah orang tadi, orang nang napa, orang nang mengantarakan tadi cuma-cuma aja niatnya ada mendengar non pengumuman orang bola di masjid tadi. Nah, lalu nang ampun yang ini kada membari juga pulang, kada ingatkan tah napakah, lalu jar kawan kenapa jar tadi jar ada pengumuman biasanya mau nyata dapat dompet sidin tadi dibari sidin sekian. Oh iya kaja hanya aja seorang tahu jar boleh lainnya nagih ada boleh, kenapa inya kada tahu biar digawinya tapi inya kada tahu, karena inya kada tahu makanya kada boleh menagih. Nah ini syaratnya jasidin ilmul amil bil iltizam, dengan komitmen, dengan iltizam, Kemudian syarat nang keberapa nih? Nang keempat, wa ahliyatul amilil muayyan, dan kompeten. Ahliyah itu kompeten, ya mampu orang nang bekerja al muayyan yang ditentukan. Nah, artinya pulang al muayyanil amal yang ditentukan untuk pekerjaan tertentu. Artinya munnya hendak mengupahi orangnya ini ahliyah, mampu, kompeten untuk untuk melaksanakan pekerjaan tadi. La ilaha illallah. Tamam. Nah, napa gambaran akad ji'alah gini? Nah, di sini suratul ji'alah an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid kepada Amr, in radat ta'abiqi falaka dinarun, kalau kamu mengembalikan budakku yang lari, falaka dinarun, maka bagimu 1 dinar. Mun ikam kau mencari akan budakku nang hilang, nang tajun jorang benjar, kubari ikam duit. Fayarud dahu, maka ia kembalikan. Nah, berartinya berhak dapat 1 dinar. Au yaqula, atau ia berkata, man radda abiqi falahu dinarun, siapa aja nang dapat budakku maka inya dapat 1 dinar, maka baginya 1 dinar. Ini contoh nang umum, kada tertentu orangnya. Fayaruddahu man ta'ahhala lil amal, maka mengembalikan akan dia oleh orang nang ahli atau kompeten lil amal untuk pekerjaan itu, untuk bekerja. Nah habis ini kita baca cepat karena ini lekul hal karena ada di kitab jadi kita baca. Tapi tahu juga kita, jadi alhamdulillah jadinya kita tahu bahwasanya munnya ada orang berpengumuman dengar kita pengumuman dilanggar tuh, oh berarti itu akadnya ji'alah nih tuh. Siapa nang kaum bulikakan maka ini dapat dapat sekian, oh itu akad ji'alah itu jar. Pakas mendengar makasnya di mana dilanggar. Nah kemudian ya bab selanjutnya yaitu wadiah. Nah wadiah ini ya gitu aja kita ya menyimpan barang. Nah minta titip minta simpan akan barang lawan orang ngarannya wadiah. Tentu wadiah ini ya sudah dari zaman bahari, dari zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu semalam bahwa orang kafir Quraisy ya, walaupun mereka tidak beriman dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tetapi amunnya hendak belabuh ke mana, hendak berjalan ke mana, safar, kada ada bisi tempat penyimpanan yang paling ampuh kecuali di rumah Nabi. Itu ajaibnya. Bermusuh tapi percaya benar. Lalu Nabi tak ya, sampai Nabi ya kah saat sidin berhijrah ditinggal sidin sepupu sekaligus minantu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali suruh sidin guringi peguringan sidin hendak berhijrah.
Ujar ulama kenapa? Jar Sayyidina Ali ditinggal Nabi saat sidin berhijrah sekalinya jar. Banyak titipan-titipan orang Quraisy nang ada di rumah Nabi. Orangnya belum pada bulikan lagi. Jadi titipan ini banyak di mana di rumah Nabi. Sehingga Sayyidina Ali ditinggal Nabi, kalau sewaktu-waktu ampunnya datang maka bulikakan ke pemilik asalnya. Syukur. Saking amanahnya Nabi ya kan, itu amanahnya. Jadi masalah wadiah ini, masalah penitipan ini sejak dulu, sejak bahkan Nabi menjadi tempat penitipannya musuh-musuh sidin orang kafir Quraisy. Itulah Nabi, musuh aja berparak. Ada kita kawan berjauh. Itu kita kawannya itu berjauh. Nabi musuh berparak kenapa? Karena Nabi diutus Allah Ta'ala untuk membawa akhlak mulia. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ada ketujuan, bahkan musuh sidin ketujuan sidin. Nah, al-wadi'atu lughatan. Wadi'ah pada bahasa adalah ma wudi'a 'inda ghairi malikihi lihifdhihi, sesuatu yang diletakkan ya pada selain pemiliknya, lihifdhihi, untuk dijaga. Nah, jadi barang diletakkan pada selain pemilik, tujuannya minta rawatakan, minta jagakan, itu ngarannya wadi'ah. Berarti secara bahasa barang titipannya dingarani wadi'ah. Wadi'ah itu barang titipan secara bahasa. Adapun menurut fikih ya, wadi'ah ini diatur di dalam fikih pulang, ada bab khususnya. Nah, karena itu wadi'ah ini ada akadnya disini, wa syar'an al-aqdul muqtadi lil istihfaz. Nah, pada fikih yaitu akad yang menuntut untuk meminta peliharakan barang, untuk meminta peliharakan barang tertentu. Nah, jadi ini orang ada bisi barang lalu dihendak betitip lawan orang, ada akadnya. Akadnya tadi dingarani wadi'ah. Nah, Nah, betitip barang ini pulang ada rukunnya pulang. Nah, jisin arkanul wadi'ati arba'atun, bermula rukun-rukun wadi'ah ada 4. Nah, yang pertama wadi'atun, barang titipan. Jadi orang nak menitip barang ada barangnya. Ini rukun pertama wadi'ah. Yang kedua wasigotun, lafaznya. Nah, wamudi'un, dan orang yang menitipkan barang, mudi'. Wawadi'un, dan orang yang dititipi barang. Jadi 4 rukun. Barangnya, lafaznya, orang nang menitipi, orang nang dititipi. Nah, 4 rukun. Ini rukun apa tadi? Betitip barang. Kemudian barang titipan itu pulang ada syaratnya. Ada sekalinya kada asal titip ke Jepang, ya kan? Sandal sapit dititipakan juga. Nah, napa jasiden sana? Syaratul wadi'ah. Syaratul wadi'ati kaunuha muhtaramatan. Syarat barang titipan keadaannya itu terhormat, dihormati menurut syariat. Biar kada berharga aja, biar kada bernilai. Jadi orang bertitip sandal sapit tadi kayak anak terima aja ya lah. Nang penting inya terhormat di mata syariat. Biar najis walau najisatan.
Apa contohnya? Betitip anjing, tapi anjing bermanfaat. Ya kayaknya anjing kan itu kan sebenarnya kada boleh diharagu ya kalau kada boleh, karena dalam hadis warid bahwasanya orang nang maharagu anjing, malaikat rahmat nang pertama dulu kada mau masuk ke dalam rumah. Itu anjing, melihara anjing, malaikat rahmat kada mau masuk. Jadi malaikat rahmat kada masuk ke dalam rumah, siapa nang bandak situ. Nah musuhnya nang hor bakal lahian terus, panas terus rumahnya, syaitan bandak di situ. Penting. Nang kedua aja ulama ya kah, di antaranya nih malaikat rahmat kada mau masuk mun di dalam rumah tuh ada patung. Ada patung, ada mau masuk. Nang ketiga, malaikat rahmat kada mau masuk lamun di dalam rumah nito atau kamar misalnya ada bebinian yang melepas hijabnya. Malaikat rahmat kada mau masuk. Ya kan? Lancak kita mendengar dari guru kita bahwasanya Sayyidah Khadijah hendak mentes apakah Jibril itu asli apa palsu. Jadi jar Sayyidah Khadijah, ya Rasulullah, kalau seandainya Jibril datang pada ulun, jadi ujar Rasulullah, hendak napa gerang aja kesanya Sayyidah Khadijah pada hijau ulun. Sewaktu Sayyidina Jibril datang, lalu Rasulullah madahi lawan Sayyidah Khadijah bahwa Jibril telah tiba datang. Seketika Sayyidah Khadijah memacul jilbabnya, hijabnya. Habis itu ya Rasulullah hilang Jibrilnya. Ikam mencari Jibril, sekalinya ikam bepacul bepacul hijab, hilang Jibrilnya. Oh iya kah Sayyidah Khadijah? Ada berapa lawas dipakai pulang oleh Sayyidah Khadijah hijab sidin, jilbab nih. Lalu Sayyidina Jibril datang pulang. Jadi jar Sayyidah Khadijah, nah kada diragukan lagi nih asli loh. Ya kan Jibril bujur ini. Ya kah, aku mendengar jasidin daripada marinaku, ya kah? Marina sin siapa? Waraqah bin Naufal kan, salah pendeta talah. Bahwasanya hendak mengetahui itu malaikat bujur kadakah? Malaikat rahmat nih. Bukan tudung ke malaikat. Mun inya masih ada berarti lain. Syaitan itu. Tapi munnya malaikat rahmat bukahnya kada mau di suatu tempat atau di dalam kamar nang di dalamnya ada malaikat nang melepas hijab. Itu diantara penyebab malaikat rahmat kada mau masuk dalam rumah. Nah ini kasih tadi anjing kata deh, anjing leh. Tapi anjing, amunnya anjingnya bermanfaat, ya. Anjing bermanfaat itu mun dititipakan boleh jar. Kenapa? Inya muhtaramah, dihormati. Anjing bermanfaat itu misalnya lil hirasah, untuk menjaga untuk menjaga misalnya rumah kah, atau untuk menjaga apa ngarannya itu kebun, ya itu kan dimanfaatkan anjing itu untuk menjaga sesuatu. Maka anjing yang digunakan untuk hirasah itu muhtaram, dihormati. Atau anjing misalnya untuk untuk berburu, dihormati. Nah jadi ada anjing-anjing nang yanfa'. Nah bersalahan jar barang nang kada dihormati, seperti anjing nang kada bermanfaat, anjing haraguan dititipakan lawan kita, kada sah wadiahnya, kada sah. Nang kaitu jua wa alat ilahwin, alat lahu ni jadi kita alat musik. Ini orang ahli band lo bertitip studio lo nih kam. Ya kak, isinya macam-macam, ada drum, ada segala macam lah, ada gitar, ada bass, ada napa-napa itu bertitip kada sah dan kada boleh. Jauh pulang kita dititipi orang nang sesuatu nang haram. Sesuatu nang haram dititipi lawan kita. Nya kada boleh gawin itu, kita terima kada boleh. I'anah ala ma'siyah. Ya, membantu orang atas maksiat. Wal i'anah ala al ma'siyah haram.
Membantu orang bermaksiat hukumnya haram. Nah, syartu sigatil wadi'ah. Nah, ulang syarat lafaz wadi'ah. Orang hendak menitip barang, adakah lafaznya? Ada aja. Nang itu al-lafdhu min ahadil janibain. Nah, lafaz dari salah satu dari dua belah pihak. Baik pihak orang nang betitip atau orang nang dititipi. Aku ni jar hendak berangkat pang aja bingung hendak menitipakan anu jar rumah jar don siapa ya jar? Don aku aja. Berarti orang nang dititiping ini nang betawar sah juga. Jadi lapasnya dari salah satu dua belah pihak cukup aja sudah. Atau misalnya nang orang napa nang betitip tadi memadahi aku titipakan rumah kulon ikam lajar sah juga. Ya sidin cukup dari salah satu dua belah pihak. Syarat selanjutnya wa adamur raddi minal akhar, dan tidak ada penolakan dari pihak lain. Nah, amunnya ada penolakan kada sah juga. Ya kah? Aku titipkan non ikam jalan aja, indah aja, kada sah. Ya kah? Indah aja, cukup indah. Jadi jadi syarat sahnya kada ada penolakan. Amun ada penolakan kada sah. Kemudian pulang syarat orang nang batitip lawan nang dititipi ada juga syaratnya. Syaratul mudi'i wal wadi' itlaqut tasarruf. Nah, syarat orang yang batitip dan yang dititipi itlaqut tasarruf. Bebas dalam menggunakan harta. Kayak tadi juga. Orang bebas menggunakan harta tadi itu orangnya balik, berakal, kada di bawah perwalian orang, dan inya bukan wali. Punya wali kada bebas menggunakan harta orang yang diwaliinya. Nah, itlaqut tasarruf. Kan itu mun nyebet titip lon kana nakan kada sah. Ya kah, jagakanlah jar anu apa misalnya apa ya contohnya ya bisa dijulungkan anakan emas antam ini mun nyalon lawan abah ikam lawan ikam takutan aku jar belum ikam aja jar andak dicelengan ikam jadi celengan andak ya kah sah lah ada sah. Kenapa? Karena kananakan lain kurang nang itlaqut tasarruf, kada balik, kada bebas dalam menggunakan hartanya. Nah, itu itlaqut tasarruf. Nah, perlu kita ketahui bahwasanya akad wadiah itu itu tangan orang yang mengikuti titipan itu ngarannya yadu amanah, tangan amanah, bukan tangan menjamin sesuatu. Dalam fiqih, dalam akad muamalah itu tangan seseorang dibagi ulama menjadi dua, ada ngarannya tangan amanah, ada tangan menjamin. Orang amunnya tangannya amanah, tangan amanah, maka inya kada wajib apa? Kada wajib menjamin barang itu apabila ada kerusakan atau kehilangan, kecuali inya ada apa? Kelalaian. Berbeda kalau tangannya dhaman, tangan menjamin, lamun hilang wajib ganti, lalai kada lalai ganti. Maka apabila ada orang dititipi barangnya tadi disimpan dengan baik, lalu kehilangan, maka kada wajib dhaman, kada wajib mengganti. Jelas saja kah? Nah, tapi kalau seandainya di andaknya membarang, orang bertitip barang di andaknya membarang, lalu hilang, maka ini wajib mengganti. Nah, itu ngarannya yadu amanah. Nah, ini penting bagi orang yang rancak dititipi orang barang, tahu dihukum. Apa anu jar aku kada hendak lagi dititipi orang barang, tekor orang mengganti aja, padahal sudah aku simpan jar bujur-bujur dalam lemari biasanya, tapi tang hilang biasanya.
Di mana aja andak duit tang pindah hilang ya. Itu kada betah lagi kada orang jauh juan tuh pelakunya lah. Di mana aja andak barang hilang terus rugi aku jar orang ganti aja. Kita nang dijulungi orang titipan, mun kita jaga dengan baik, kita andak di tempatnya, maka apabila ini terjadi kerusakan kita kada wajib pengganti. Kenapa? Karena di dalam akad wadiah, akad titipan, ya itu yadnya yadu amanah. Karena itu di sini jadi ya lah, di bawah nih. Wala dhamana fihi illa bitafrid, dan tidak ada dhaman padanya melainkan dengan kelalaian. La dhamana fihi illa bitafrid. Naam. Kita pang sebagai orang yang dititipi orang, apa hukumnya menerima? Nah, hukumnya sunnah. Sunnah ain. Lamun kadada lagi nang lamun kadada lagi nang menerima akad. Sunnah kifayah lamun ada nang lain. Ikam ke lain aja gin ya. Ya kah? Aku ini sudah cukup banyak biasanya tanggung jawab, jangan ditambah-tambahi lagi. Lawan nang lain aja. Amunnya ada nang lain nang menyamputakan sunnah kifayah. Karena itu di dalam kitab Jasidin wa qabulul wadi'ati mustahabbun ainan limadin farada. Dan menerima wadiah, ini barang titipan sunnah ain bagi orang nang sendirian. Artinya ini aja sorongan. Nah, wa kifayatan liman ta'addada, dan sunnah kifayah bagi orang nang berbilang. Artinya ada nang lain nang sanggup menerima akan barang wadiah tadi. La ilaha illallah. Baik. Suratul wadi'ah, an yaqula Zaidun li Amrin. Nah, gambaran wadi'ah jar, gambaran titip barang nih, bahwa berkata oleh Zaid li Amrin bagi Amr, auda'tuka hadzal kitab, aku titipkan dengan engkau ini kitab. Aku bertitip kitab inilah aja. Fayaqul Amrun, maka berkata oleh Amr, qabiltu, aku terima. Atau kada jinya aku terima, atau langsung kitab tadi diambilnya, au ya'khudhal kitab, atau mengambil kitab, atau ia mengambil kitab, cukup aja sudah. Karena lafaz tadi ya cukup dari salah satu pihak aja, dan kada ada penolakan dari pihak lain. Jadi menyesak diambilnya, aku titipi kitab ini, jadi ambilnya langsung aja sudah, jadi aja. Nah, habis masalah wadi'ah. Insyaallah karena minggu depan masuk dalam faraid. Faraid ini tentu kada kita baca berataan, khususnya nang perperan ngene kada kita baca tentu, tapi di dalam faraid ada hak-hak kena. Hak nang berkaitan lawan peninggalan mayat itu penting kita ketahui. Di dalam amunnya mayat meninggal, banyak bisi harta, jangan langsung dibagi. Ya, di situ ada 5 hak yang berkaitan pada peninggalan mayat. Dan hak warisan itu paling buncu, paling akhir. Mun ada sisa hanya dibagi warisan, mun kadeda maka kada dibagi waris. Kecuali orang nang alim bujur, belum meninggal sudah bercatat gitu rak. Ini sekian. Ya kan jenazah belum turun dibagi sudah warisannya tuh orang alim bercatat sudah gitu rak. Pemandiannya si fulan, duitnya sekian. Nang menabok si fulan sekian. Nang menalakinakan si fulan sekian. Ya kan hak nang kalima buting nang disyaratkan oleh fuqaha dalam kitab fikih sudah dipenuhi, itu kada apa-apa, ada masalah. Nah, ini kita perlu mengetahui hak nang berkaitan lawan warisan nang peninggalan mayat, kapan itu kawa dibagi sudah menjadi hak ahli waris, kapan itu masih tersangkut dengan hak nang lain. Insyaallah kita baca di Sabtu nang selanjutnya insyaallah. Wallahu a'lam.
Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأن القرآن وجميع كتب الله المنزلة حق والملائكة حق. Kita masih dalam pembahasan aslul iman, asal iman, ya, bahwa kita harus percaya dengan beberapa hal, dan diantaranya kita percaya dengan apa yang dikabarkan oleh Rasulullah SAW. Itu adalah asal iman, dasar iman yang harus kita imani. Semua yang disebutkan dan dikabarkan oleh Nabi SAW harus kita percaya bahwasanya itu adalah kebenaran mutlak, hak. Nah, di antara yang disampaikan oleh Nabi kita SAW, ya kah, sambungan semalam pulang, bahwasanya malaikat itu hak. Nah, al-malaik wal malaikata haq, dan malaikat itu hak, benar. Nah, tentu malaikat itu, ya, di dalam sini disebutkan sidin hum ajsam latifah nuraniyah. Mereka itu ya makhluk yang berjisim, ya, ada jisimnya tapi halus. Bahasanya itu makhluk halus, tapi makhluk halus itu biasanya hantu ya, kalau identiknya. Makhluk halus tapi terbuat dari cahaya, nurani, nuraniyah, ajsamun latifatun nuraniyah. Mereka bisa menampakkan diri kepada kita dalam beberapa bentuk, ya kah? Namun di zaman Nabi SAW, malaikat Jibril sering menyerupa dengan apa? Dengan rupa salah seorang sahabat. Siapa tanggalnya? Sahabat yang diserupai Nabi, orangnya bungas banget, ya kah? Bungas banget tah. Jadi malaikat kan berpilih untuk menyerupai telah nang bungas itu nang diserupai serupai malaikat. Malaikat sering menampakkan diri, baik dengan wujud aslinya ataupun dengan wujud apa? Wujud manusia. Nah, tapi melihat wujud asli itu ya orang-orang terpilih, orang-orang yang terpilih. Naam. La ilaha illallah. Wa taqwa ala af'alin syaqqah. Tadhhar fi suwarin syarifatin mukhtalifah wa taqwa ala af'alin syaqqah. Nampak pada beberapa rupa yang mulia yang berbeda-beda, dan kuat atas pekerjaan-pekerjaan yang berat. Itu malaikat. Nah, malaikat itu hamba-hamba nang mulia, nang senantiasa dalam taat dan ibadat. Itu malaikat. Bahkan diriwayatkan bahwasanya malaikat itu, ya kah, mereka itu beribadat lawan Tuhan kasing putusan sampai kiamat. Maka menyebab ibadatnya dengan satu gerakan nang itu pang sudah sampai kiamat gitu. Jangan sujud jebu umuran, menyeruko aja jebu umuran. Tapi kena jar munya sampai hari kiamat berucap lawan Tuhan, ya Allah ampuni kami, ya kah, kami tidak menyembah pian dengan sebenar-benarnya. Ma'abadnaka haqqa ibadah, haqqa ibadah. Ma'abadnaka haqqal ibadah. Kami tidak menyembah pian sebenar-benar menyembah. Itu malaikat. Padahal dari sejak diciptakan itu apa? Senantiasa dalam keadaan taat. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak pernah melanggar perintah Tuhan dan melaksanakan apa aja yang diperintah Tuhan. Itu malaikat. Tapi rasa kada ada bisi napa-napa. Ada kita kada yang lah. Sembahyang duha 2 rakaat jaka kawat di konten akan jaka kawat lah. Rasa iya benar sudah. Nah, ada malaikat kada. Nah, mereka itu laki-laki kada, bini-bini kada. La yusafuna bidzukura awil unuthah. Kada berjenis kelamin. La yusafuna bidzukura awil unuthah. Dan mereka adalah utusan Allah kepada para nabi. Nah, ini malaikat. Wa hum rasulullah ila anbiya'ihi wa umana'uhu ala wahyi. Tentu malaikat itu tidak terhingga, bahkan jumlahnya berkali-kali lipat pada apa? Dihitung dengan jumlah manusia dibanding malaikat, jauh.
saking banyaknya malaikat itu, ya kah, menurut riwayat bahwasanya sejak pertama kali Ka'bah tuh didirikan juga di atasnya itu nang semacam Ka'bah, ngarannya Baitul Ma'mur. Di bawah kan Baitullah, ngarannya di atas tuh Baitul Ma'mur. Sejak ini didirikan Baitul Ma'mur ini, ya, tidak pernah kosong dari malaikat nang tawaf di situ. Dan jumlah malaikat perharinya nang tawaf di situ 70.000. Apabila sudah pernah tawaf, kada pernah lagi tawaf. Ada danang 2 kali, 3 kali, 2 kali, 3 kali tawaf di Baitul Ma'mur itu kada. Perharinya 70.000 mulai sejak diciptakan Baitul Ma'mur, berarti berapa miliar malaikatnya. Luar biasa. Itu malaikat. Jadi kada terhingga, kada nangkol menghinggakan, ya kah? La yahsihim illallah, kada nangkau menghinggakan kecuali Allah. Nah, tapi nang wajib kita imani tentu kita ketahui bersama, yaitu 10 malaikat. Ya kalau izin, karena itu izin wajibul iman tafsilan bi asyaratin minal malaikah. Wajib beriman secara terperinci dengan 10 orang dari malaikat. Tentu yang paling pertama panglimanya yaitu Sayyidina Jibril. Wahum Jibril aminul wahyi. Nah, ini Sayyidina Jibril, ini rais malaikah, afdalul malaikah, ya, pemimpin malaikat paling afdal dari seluruh malaikat, Sayyidina Jibril alaihi salam. Sayyidina Jibril alaihi salam. Wih, ini bang bapak presidennya ada lagi nabi yang dibawa. Itu kesini Jibril tuh kadang nang bawa wahyu ya bang. Banyak tuh presiden, cuma nang paling paling populer itu presiden membawa wahyu. Presiden Jibril, presiden saban kalian orang nang beriman meninggal datang presiden. Ya kan asalnya orangnya tadi dalam keadaan suci. Nah ini fadilat dia bilang, jadi orang nang sakaratul maut tuh, ya kah, jaka kawa tuh dalam keadaan suci, nang hadir malaikat Jibril nang menyaksikan orang tuh rohnya dicabut. Munya Jibril nang hadir nang lain-lainnya minggir. Nah punya sakaratul maut ini momen nang paling mengerikan, ya kah, karena itu momen perebutan. Iblis tuh menggoda sampai orang nang titik terakhir digodanya aja. Sampai diriwayatkan iblis bawa apa? Bawa segelas airnya orang sakaratul maut tuh namanya. Orang sakaratul maut tuh biasanya dahaga benar, haus benar. Jadi iblis tuh membawa segelas air, tapi jar iblis syaratnya hendak banyung ini nah biman lo nunda pada kanda Tuhan nyawa. Tuh iblis. Amunnya orang tuh saking hausnya lebih iman lawan iblis dibaliknya, lebih iman lawan apa lawan iblis tadi banyol nang di tangannya tadi kan julungnya bang dibaliknya tinggal orang tadi. Nah, ini orang nang kada dikawal oleh malaikat, tapi punya malaikat Jibril nang hal deh kada betaha. Tapi malaikat Jibril tadi hadir amun seandainya orang tadi jar dalam keadaan suci, meninggalnya dalam keadaan suci. Dan juga tadi pantangannya tadi dihindari, ya kan, pantangannya tadi sudah kita padakan anjing ya tadi ya. Nah 3 macam tadi, di antaranya itu yang menghindarkan malaikat rahmat datang. Terus ada itu Sayyidina Jibril, salah satu gawin Sayyidina Jibril itu tak. Di antaranya lagi nama setiap tahun turun sidet malam Lailatul Qadar. Ya kan, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Ujar ulama tafsir ruh di situ yaitu Jibril. Jadi Sayyidina Jibril turun di malam apa? Lailatul Qadar ke dunia ini. Sampai subuh. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dan orang yang beriman di malam itu, ya ada orang-orang tertentu yang disalamani oleh Sayyidina Jibril ya.
Sayyidina Jibril. Tanda orang nang disalamani Sayyidina Jibril malam Lailatul Qadar, orang tuh hatinya lembut. Hatinya lembut. Nah, itu tandanya. Nah, jadi Sayyidina Jibril tuh banyak juga job-job sidin nang lain lah. Mun jadi umat bahari Sayyidina Jibril ini algojonya. Ada azab Sayyidina Jibril ampunnya. Kaum Nabi Lot LGBT bahari. Ya kan? Itu kampung sekampungan dibaliknya oleh Sayyidina Jibril. Kampung diangkat sidin. Sampai-sampai penduduk langit pertama mendengar suara teriakan kaum Nabi Lut. Penduduk langit pertama tuh maksudnya malaikat yang menghuni langit pertama uciakan mendengar. Dibaliknya oleh Sayyidina Jibril, faja'alna 'aliyaha safilaha, nang di atas jadi bawah. Siapa? Jibril, ya ampun nyentuh. Ini Sayyidina Jibril ini banyak banget. Karena itu orang-orang kafir tuh benci pada lawan Sayyidina Jibril. Ya kah? Bermusuh lawan Sayyidina Jibril, bermusuh. Kenapa? Tukang bawa bencana, nang tukang adab ini siapa? Sayyidina Jibril. Mun lawan Mikail sayang benar kan ini nang tugas membawa rezeki. Kalau itu dalam Al-Qur'an ujar Allah Ta'ala, siapa nang bermusuh lawan Jibril, bermusuh julun unda jisiden. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rasulihi wa Jibril wa Mikail fa innallaha aduwwul lil kafirin. Siapa nang bermusuh lawan Allah, malaikat dan Jibril, Mikail, itu maka Allah memusuhi orang itu. Nah, kalau ini Jibril je sebuting lah nang. Hum Jibril aminul wahyi wa huwa afdalul malaikah. Nah, wa Mikail al-muwakkalu bil amtar. Dan Mikail wajib juga kita ketahui Mikail ini apa tugasnya? Muwakkal bil amtar, diwakili dengan apa? Hujan. Nah, dengan hujan. Dan segala rizki hissiyah ma'nawiyah sidin ngirin untuk orang baginya. Kemudian yang ketiga wa Israfil. Sini Israfil apa tugas sidin? Al-muwakkal bin nafkhi fis sur, yang diwakilkan dengan meniup pada apa? Sangkakala, ialah sur. Berapa kali niup? Dua kali. Tiupan pertama punya Sayyidina Israfil meniup pertama kali, maka orang berataan nang bernyawa meninggal. Salang 40 hari hanyar ditiup trompet nang kedua. Ya, trompet kedua tadi hanyar bangunan nang apa tadi makhluk-makhluk nang mati tadi. Ya kan, bangunan berataan menuju ke mahsyar. Jadi ditiup selama kita sebanyak 2 kali dan apa dihalat selama 40 tahun. Itu Sayyidina Israfil tugasnya. Tugas sidin puting tuja. Ya kah, mulai zaman bahari sudah baandak muntong sidin di trompet. Jadi tinggal menunggu aba-aba aja lagi. Untuk tentunya aku pindah sidin tebarung wahin je lah. Harus tetiup je. Ya, malaikat buahin dan malaikat buahin. Nah, kemudian pulang wajib diketahui Sayyidina Azrail al-muwakkal biqabdil arwah, yang diwakilkan dengan mencabut segala roh. Ujar ulama Azrail ini kepalanya aja, tapi napa banyak juga asistennya. Jadi munnya orang nang mati sekaligus dan kayak bener Sayyidina Azrail cabutnya aja ke tanganan aja. Sekalinya aja ada sin bisa asisten tuh ada Sayyidina Azrail deh. Ada. Makanya wujudnya itu juga nol belajar. Kepala sidin di atas langit, batis sidin di bawah lapisan bumi. Konola
Kepala di atas di atas langit, batis di bawah lapisan bumi nang paling bawah. Muhasidin pepintangan lawan Lauhul Mahfuz. Jadi munnya ada nang napa? Amunnya ada nang gugur cabut sidennya orang gitu aja. Maka siapa aja nang meninggal sidin nang pokoknya beroh sidin nang cabut. Manusia kah, jin kah, malaikat galak, apalagi nang beroh hewan beroh, tugas Azrail kadang nang mencabut manusia aja tak kata. Nah ini tugasnya Sayyidina Azrail. Azrail al-muwakkalu biqabdil arwah. Allah. Kemudian wa munkarun wa nakir. Nah, mungkar dan nakir alladzani yas'alanil mayyit fi qabrihi, yang menanyai mayat di dalam kuburnya. Mungkar, nakir. Kemudian pulang waraqibun wa atid. Nah, alladzan yaktubanil hasanat was sayyiat min amalil ibad. Raqib atid yang menulis amal-amal baik dan buruk dari segala pekerjaan hamba. Nah, ini kita belajar aja sudah beratan cuma ingat akan bener ya kalau membaca nang di kitab nih. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ada berucap orang dari suatu perkataan kecuali di sampingnya ada nang tukang tulis raqib dan atid. Napa aja nang keluar di muntong kita ada catatannya. Nang wajib, nang mubah, nang haram, nang makruh, nang sunnah berataan bercatat. Karena setiap hari hari Senin atau hari Kamis setoran ya. Dan amal kita berataan ini diperlihatkan lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan keluarga kita nang beriman. Dalam Al-Quran tak seberatan orang beriman diperlihatkan. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Jadi amalan kita setiap minggu itu ada rapotnya, dijulung lawan Allah. Nah ini pekerjaan hamba biar si bulan tanggal sekian jam sekian, hari bulan tanggal jam detiknya ada tulisannya. Dan Rasulullah pun juga dilaporkan. Karena itu jar Nabi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidupku baik, matiku pun juga baik untuk kalian. Karena jar Nabi akan dihadapkan amal kalian seberataan kepadaku ya setiap hari Kamis, enggak ada salah. Setiap hari Kamis. Kemudian amunnya bagus jusidin alhamdulillah hamidullah. Tapi amunnya seandainya kada bagus aku pintakan ampun. Jadi Nabi itu sampai ini tah ya akan memintakan ampun aja lawan kita nang gawin kita nang kada bagus ya. Ditampaikan tapi cukup ya semuanya kita begawi kada bagus tuh dilihati Nabi ya supan ya. Walaupun Nabi mintakan ampun tapi rapotnya merah. Nah si pulan gini gawing ini ya Rasulullah. Kitanya nang supan non Nabi ya kada. Maka setiap minggu nek ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Waridwan khazinul jannah. Nah, dan Sayyidina Ridwan penjaga surga. Wa malikul khazinun nar. Sayyidina Malik penjaga neraka. Mudahan kita terdapat malaikat Ridwannya dan yang terdapat malaikat Malik ya Allah. Artinya masuk surga bi ghairi masuk surga juga tapi bihisab terdapat jualan sidin. Nah itu tah 10 malaikat yang wajib kita ketahui, yaitu Jibril, Mikail, Israfil, Azrail ila akhirih. Kita tahu aja berarti sebenarnya. Nah, wal jannata haq wan nar haq wa jami'a ma jaa bihi sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haq.
kesini dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك والصراط المستقيم صراط الذين أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقه هذا وقرابتنا في دين وقتل من ذكر. اللهم اهدنا وهدك واجعلنا من النساء واغفر الله ولا تولنا من النساء وتجعلنا من خالف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.